Може? Вика, мутам, или се спомням за начин да чугајам, да скачам. Заметак или утре? Уште заметак. Заметак е најдобро. Сега. Veoma Окей, više ovdje. Oi, Roba. PT. Bio nove? C'è dov'è il bretone? Готово 6 и так. 6. Questo da 3 punti deve essere un'operazione. Dobra, ova generacija, moja vena došla deca. Valja deca. Io Fagioni, non convenivano. No. Ah no? Ajde, šut! Na špic. Ne, znaš ko to? Koji gledaj? Ponovno predago na 20 leva zostane da se Da. Spola. Bravo! Bravo, idi! Bravo, Mačko! Bravo. Bravo, ej! Na šut gledaj. Ne bi se moglo odmah reći nije to prvo tamo.
Bravo! Đoro, kasnije Đoro. Ajde be, ajde, trčite! Vraćaj se nazad. Dođe on tako priča. Pali slavio. Slavio tako će rovač i jaka. Treba znaju. Ali okej, ali ne. Sad ti meni se ne boja. Kako isto ovaj ovako nešto govorim? Kako je tako? Bravo. Ajde, Matko, vlagaj! Vlagaj, Mario! Dajmo da vamo s temi strana sad. Možda da baga pika. Muini para Cohen, un talento, Peter, conviene. Muini para Cohen, Brit. Ajde, Boros. Ej. Jenti, Muini pa igrat Topin, Peter, ti bere to, daj tu i jedan. Majro ti prije. Moramo da odu. Ma bili ja bon to. Dobro ti se. Majromi, okej. Ispajađoro. Izdeći ušte. Moraju izdeći ušte, iđi na slobodno. Do linijata i da širi. Eto, ušte, ćemo otvoriti prostor. Eto je. I čekaj. Pojdi mu vrati sedam. Eto, idi na tamo sili. Bomba.
Deve Matko! Evo Niki! Evo tamo, pomažu treba, brate. Evo. Ajde, brate. Podapa, posaj, daj na fumu. Ja, let's go, ajde Matko! Ajde, kande. Sije. Mapă, dar acolo e doi. Gel. Gel. Ei, Ne yapalım? Gel bak hadi. Pomaž Ljubi! ideš, man. Kuba bez tarmadaj. Ajde.
Игри го среда Никита. Ники. Ајде првимо на. Ајде. Стигни! Ајде, баре тока. Ајде, Мачко. Прими. Загради, Мачко, загради. Играј. Ајде, Мачко. Загради, си идеш. Бе! Му бегаш. Абе, дај му шут, ајде. Даже втора према него. Jedan iди napred, idi na prvo jedan. Ajde, Macko, bare. Ajde, Macko! Прв smo vi pozicije mogli napravili. Da. Pa sve prije da je razvrmati. Već će ovdje na poziciju, već ću smo na poziciju. Tako nešto, Idi, Macko, idi ušte. Napred, Macko. Evo vamo, Marija, evo vamo. Ej! Abe, glumiš. Čekaj, igra. To Anđel si kune, pa ne Anđel si kune. Pridni mu bi neko još odinava, pridni mu bi. Peko sam. Evo je Ivana. Tako je moj tim upravo. Neka vrta. Viži se na to. Ja. Evo. Ajde si. Bare, Marion. Ovo je jako. Ajde сега. Ajde, dama. Абе, дай му. Ле. Не вижу преди на малко. Дали би се строи? Бег мора да. На вториот корак требаше да пуштиш и тебе. Да. Чине казваш? Да? Я помислим. Да.
Може Марко гледа позади. Маки! Маки! Идемо, да смятам. Паси. Дай му доле више една. Kalzuje na njo, pa. Bere Mario, vamo, bere Mario. Видимо. Na njo, pa. Gol. Ajde, Matko, ajde! Bere se, ajde Matko! Što vrši od njega? Bravo! Bravo, Pepo, ajde! Mario, Ljoščica! Ajde pak ušte na dupla. Tamo você, tamo. Ajde! Ajde, Matko. Bere Matko, vamo, raščini malo. Bere odmah. Treba da mu pomogne ili da mu Ajde, Stimun!
Стимон, ајде бе, стегни малу. Ај бе, не се бавај. Стегни малу, играј со грб. Ajde se. O, Бегај, Матко. Vezi. Гледај напред, десно. Десно. Ајде, острама, ваму бе. Напред бе. Одморе, Матко. Da. Сега за уште 5 минути, за 10 ничего нема. Или! Матко, не иди напред. Ајде сега. Ајде, Матко. Здорово. Супер има удобно. На пократко, знаеш те дуго одлаги. На пократко се движи. Твоја, Боро. Голман игра, голман. Полека. Ето, води. Омалат по себе. Борите да го радите, борите меѓу себе. Не треба така крила да се игра, тој имаше просто сам да игра. Тој на центар меѓу на прсти. Мама гледа важа на осите 116. Не му да бе толку. Треба на прсти да се страшно. Jesam, 10 sekundi. 1, 2.
Ali se teško da je druga, ne može vjerovati da zna to je malo. Sigurno se plašim. Ne mu znaš, ali... Pa izlazi do jednog Nije kriv, sve si mi. Slušaj me, što ti vidim. Тука светот на цело тоа. Ама не, зборим сега, например, за овој директно према него што ја топкеве високо. Значи само да загради спонов на рукеве, кој што муса не може да те проведе, разбираш, раката. За тие подаде по него што само треба да се навали. Јаш. Ajde, Matko. Ajde. Sedi, jako sedi, sedi. Zatvori. Lezi. Тешко е, знаеш. И гориве во... Bjegaj, Matko, ajde! Bjegaj, Matko, vamo! Кој што дираш јако или не скаба? Ajde. Preparni druga, be! А ти усто време игра с друга? Абе, топ играл да не. Само ово го гледа. Е фудбалот, само тие треба повеќе да скорат нешто за да пуштат по него. Браво, Машко! Ајде, бе, бе. Еве. Ајде! Тоа, бе! Браво! Видиш што го направи? Убаво спушти. Кој му поде, Ники мода? Ники мода толкова. Ники. Он нацрт. Двајцата без виде. И може двајцата како завршени мисли. Те
Лечо, знаете се. На постоја Кирил онам одмah да го изади из термина да... Не. Чекај. Че нема људи, чекај нека се. Постои вака. Вака е ситуацијата. Не е рано како Браво, Мацко. Isto, ajde. Alo. Obeši. Dobro je, brate, što je? Ne završi, brat, tušti, ama će tvoj ne bači do nas, ako što tvoj ne znaš što saka. Montiraj, ne montiraj, ostane, brat, to ne. Odmah! Mačko igra! Da, će gledam, brat. A, pa dobro, pa, će dojde, brat, će dojde. Da se vidimo po tu radi. Moramo istrašeno da igra po turniru i to je. Da. Igra po turniru i to je, brat. Ajde ti kazuju i unos. Ej, ponamo, Macko, ponamo. Sobre. Poljaka. Namesti. Pepo i bega, ajde. Bravo, ga, ajde se ga ti. Projdi be. Ajde. Igraj. Povrata se da. Povrata, idite po. Prvo. Prlju, raz. Znamlja odbor. Zato da znamlja, da ja. Da, mnogo je. Ono je važnat u ovave. Ozbiljan je. Važnat je u futbalu, skada. Evo ga, bene Macko, ajde Macko. Pazi leđa. Bravo, ajde. Bravo, ajde Simun! Zemlja, novo vega vele. Vrati se, Đuro, vrati se, prije za tebe. Не може, бранер страхава што не опасно да пушти, значи да што. Што на Първата работа е, що той имаше, той трябва да не па што да ги Кој е тоа? Цел жуто игра. Ајде, се пушти. Macko, ajde. Produžite da igrate cvrst. Ајде, игри. У линија. Zastani u liničku. Така, лечу. No i posle pa će završi poluvrema ti daje mola. Ario? Да, играш. Svoje, Macko. Сепа и фудбалери. Idemo. Begaj sam, Macko, pobarzu, Macko.
Ajde. Bjegaj vamo, Macko. Движи се, поđi. Ostani, ne idi nazad. Ajde, dajte se. Ovo je nebo. Žube, Marko! Amar, idam reda, kjeć me dosiš parat, škom bez švede, idam reda i sve. Pazi, bjegaj. Bjegaj, Macko, ajde, staj ga be! Ove on će skavlja sad manje. Ima topka me ne vele sad vam. Đoro, dobro, Ajde. Dobro, Đoro. Ne idi mnogo natamo. Ajde, zate noga, ne. Pomagaj Macko ovde. Macko. Alo! Ajde, bebo. Titti bä. Macko, odmori malo, Macko, malo odmori. Odmori, dojde, pored. Dajmo zdravo, šrek, ono vreme. Ir. Mnogo 20 kala. Aj, Macko, pomarzu. Macko, gdje mi je 20 Macko? Gdje povuka, Macko?
Знаеш што мислам? Aj Božio, Macko. Macko, gurnemo. Izbjega. Dobre. Macko, vidi. Ajde, izdrži do minuta, pa ajde. Bravo. Ajde, ušte po minuta izdrži. Ajde, po. Molim. Macko, ušte neko minuta ima. Pojmo još jedna igra. Ideš? Macko, malo Ajde, nam izdrži, prigra. ajde. Macko. Macko. Gotovo, Macko, ajde. Odmare, polako, Macko. Posježa strategiju u ovom. Ne, Naredili su da onako Evo, da se... da ga sipira golmanoški ovdje, da ne bi Bravo! Zašto biješ na vrhu zemlju? Radi go, radi go! Simon, ajde Simon! Ajde, pretrčaj!
Иди бе! Браво, Ники! Ајде! Не. Ако е Рубин, ќе бъде тежко. О. Извлече се уште Пепо, уште понапред иди. Ама тоа беше доволно топо да шува. Чекайте, gdje se ti tam? Nije zero. Olha, chegou! Idi, Stereo, idi! Etni para! Помогни му, иди. Idi be Simon be! Ajde, mama gdje Zoran, ajde!
Bio sam. O, fast rijeđi. Najmalko je. Ne bolje se da... Ajde, baš tu, ajde. Izbježi. Vidi si vuk. Stavite igra, ajde. Borite, ajde. Ajde, Boro, ajde, Boro. Marko, gdje je malo, Marko, oddavi. Ajde, Majro, ajde, ljudi. Neće, ne vemo. Makar mu produže, veće ne vemo. Da. Makar mu produže, ne može se drži. Da, Boroviću se strčio najjednači, a po 20 desno sam da igra. Ajde be sudija, pola sat aut izbed uvar. Ajde Pepo, diži se. Ajde be pola sat aut izbed uvar, alo, šefe. Da? Ko sudija? Nimeni, tani shara numri 7, Yıldırı Tadili, Tetex Shkëndija, Nimeni, autori I golit, Yıldırı Tadili me numri 7. Izigra jako mogu što. Mogu je prizigrati.
Ajde, vej. Ko? Ave. Čekaj! Pazi. Ajde! Neki, ajme neki. Ajde neki silac, jej. Ili biljon. Da. Jepja, bledi, skini tvoj, ajde! Avemo bene provocative se upem ko hoće. Čak una dva. Ej, 70 za sviri strasti me fudbal. Ajde igraj fudbal. Kiko! Ajde igraj fudbal. Oče, prekini me. Ajde. Ej! Što bi je, be? Sudija, smiri go 77 sekunda. Ovo je žičega.
Simon, zapni daje. Simo, igraj Vuk, ajde. Ajde, imaš šut, provociraj. Trčevski, što praviš, Trčevski? Niko, smirjeno ove. Ajde, produži. Ilazko. Stati, ve! Ova tu. Bravo, Digo, ajde. Ajde! Ove igraj se ovako, Ove igraj. Vidi Simon. Bravo, Stevan. Ajde, Bebo! Šut! Šut! Treba da prima, pa da pomoći. On bi rastao.
Čite me topi, me se Lijepe! Idi. Unoni! Каким ты не заслышишь? Bravo, ajde!
Ноге после. Де? Vezi. Bravo. Demo, Luka. Dajte se malo ide. Ej, vidi me, to mu sudija. To mu gleda ljudi, oj, smotan. Benate pričuti. Ajde be ti Pitor, ti Pitor. Ajde po primjer. Voli se te potom. Treba ga nam brati. Ajde, ajde, dečki, ajde. Ajde, ajde, poveći, ajde. Nego do nego malo ja se igra. Vabbè, che è studio? Ajde, budite dobro, što se... Erdin, pa dalje. Ej, Lusi,
ме тоа 5-0 да питao Ljub minuta ти Ники! Ники! Без стоп тamo, без стоп. Gori, neka digne gore. Ajde Niki, ajde Niki. Ajde be! Niste svo, opuštajte! Кирил, помагай овде позади. Кирил! Кирил! Idi Kırdı, iyi. Evo Simon, ajde. Ajde Simon, ajde me idi. Petar zadržio, zašto davaš pas, Petar? Nastavi ranija! Out! Miri, kolega. Сега. Ajde. Evo ga. Amen! Gotovo do sad već. Šutira za korner. Vodi sudija
Все опасно. Твоя пара! Ale, Sarma! Кажи. Браво, Ники, браво, Ники! Хайде, Тимон, хайде! Иди! Желай, голим лучше. Evo ove trče. Stava trčanje u nas isto. Tamam be. Rezi Kirvo levo. Haydi Sena! Levent, haydi! Haydi ki! Haydi Çelik. Haydi be! Idemo Mačko. Ama barele barele. Čuvaj ga malo je.